Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, wa zidna 'ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim bil khair. Wa bihi thiqati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa'adatal kurama wal ajilla, para masyayikh, para ulama, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Kong-langkong guru kita bersama, Kiai Haji Zubaidi Ghazali, beserta para kiai sè laèn sè alèngghi è pasemowan molja pagi arè samangkèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur èpon. Yang terhormat tuan rumah Bapak Sirot sareng Ibu Hamidah sakeluarga, sè kalerressan pagi arè samangkèn mabâdâ acara Zikra Maulidir Rasul sekaligus haul. Sadhâjâ para rabu hadirin sabâgiyân hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng ajunan è pagi arè samangkèn bhung-nyambhung rohani dua alam. Alam dhunnya bân alam akhèrat. Kèng neng dhunnya mangkèn ka'dinto bâdâ tello' alam ampon. Sè nomer tello' dhunnya otabâ alam maya. Dhâddhi bâdâ dhunnya nyata, bâdâ dhunnya maya, dan juga alam akhèrat. Ètambâi dhibi' bi' orèng mangkèn. Mangkana wali jhân sakonè' ampon, gara-gara di-handle dhunnya maya panèka. Samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan ka'dinto bâdâ alam dhunnya bhung-nyambhung ka alam akhèrat. Sè ka'dimma para rabu sè abdhina amolja'aghi, antara alam dhunnya bân alam akhèrat ka'dinto hanya beda tipis. Ka'dinto sè samangkèn kaulâ ajunan amolod, sè jelas memperingati hari lahir Ghustè Kanjeng Nabi. Samangkèn Èbhu Muranti, Muranti èngghi, Nyai Muranti, ka'dinto jhughân ampon berada di alam lain. Èstona para rabu ka'dinto padâ odi'. Ajunan mangkèn odi', beliau juga odi'. Aponapa ma' saka'dinto? Karna patè ka'dinto namong arassaèn. Dha'iqah. Bâdâ ayat para rabu tello' neng dâlem Al-Qur'an ka'dinto berrit. Sampè' ca'èpon Fudail bin Iyad, bâdâ ulama dhimèn lang-ngolang ayat panèka beberapa kali sampè' 4000 jin matè. 4000 jin matè. Polana mangolang-ngolang nèka. Napa? Ya kullu nafsin dha'iqatul maut. Ka'dinto ayat panèka èstona bâdâ neng tello' tempat neng dâlem Al-Qur'an, tapè redaksi berikutnya setelah itu berbeda-beda. "Kullu nafsin dha'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah, faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Sè nomer dua, "Kullu nafsin dha'iqatul maut, wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah, wa ilaina turja'un." Sè nomer tello', "Kullu nafsin dha'iqatul maut, tsumma ilaina turja'un." Mangkana ca'èpon Imam Al-Ghazali, bâdâ tello' omor kabulâèpon Allah sè ka'dinto bâdâ masa aktifnya. Bâdâ omor aktif. Mon laènna tadâ'. Tello' nèka bâdâ. Sèra? Tong, manossa. Duwâ', jin. Tello', malaèkat. Nèka bâdâ masa aktif, Pak. Mon embi' bân ajâm napa can rèng tamèdung? Èkabhuto aparlo, belli, Pak. Boh, ma' saka'dinto ma' tadâ' masa aktif, Pak. Ya buktèna bânnè belli, ya matè. Tapè mon manossa padâ rabu, makè belli belum tanto matè. Karena bâdâ masa aktif, Pak. Mon ta' dâpa' ka bâjâna, pakalari belli adâ' masalah. "Wa man lam yamut bis-saifi, mata bi ghairihi. Ta'addadatil asbab wal mautu wahid." Sapa orèng sè ta' matè peddhâng, belli ta' matè, mata bi ghairihi, matè kalabân salaènna peddhâng. Ta'addadatil asbab, sebab-sebab matè nèka bânnya', tapè wal mautu wahid, tapè matè panèka sèttong kalabân artèyan patè panèka ta' toman ngèdingngaghi sabâb. Bilâ la dâpa' matèna, la tadâ' sabâb, matè. Mangkana mon bâdâ rèng matè, jhâ' sampè' panjhennengngan adhâbu lau. Jhâ' sakènga. Jhâ' sakènga. Bâdâ rèng tamèdung tabra'an. Tabra'an è ka'dimma, è ghâpora, pas matè. Pas sampèyan pangoca', "Jhâ' sakènga rowa noro' engko'." Ta' kèra matè. Bâdâ orèng ècapo' corona, ternyata matè. Pas ngoca', "Jhâ' sakèng aro'-toro' dokter ngangghuy masker, ta' kèra matè. Ambu la marè." Ma' saka'dinto, "Idza aradallahu infadza qada'ihi wa qadarihi, rafa'allahu lidzawil uquli uqulahum, hatta yanfudza fihim qada'uhu wa qadaruhu." Bilâ Allah ka'dinto kasokan madhâddhiyâ takdirra Allah, orèng-orèng sè andi' akal ka'dinto akal èangka' bân Allah, èpaèlang bân Allah, sampè' terjadi takdir itu. Dhâddhi, mon la terjadi takdir, kèng la kasokan Allah. Jhâ' sakènga. Karena sènga', oca'-oca' jhâ' sakènga itu buwâng. Anapa? "Fa inna lau taftahu amala syaiton." Karena lau ka'dinto mon la marè bhâkal mokka' kalakowanna sètan. Pèlèyan kalèbun, ompama, saporan, saporan, saporan. Pèlèyan kalèbun. Pas bâdâ sè kala, sè bâdâ sè mennang. Pas ngoca', "Jhâ' sakènga, marè la. Marè. Sapa sè dhâddhi kalèbun, liyâ la kalèbun, op la, apèlè polè taon dâteng. 5 taon dâteng, jhâ' sakèng, jhâ' ngoca', jhâ' sakènga." Bilâ la ta' dhâddhi, bilâ ta' dhâddhi. Engko' bilân ma' pas ollè bân tang jhudhu, ma' pas ollè bân bâbinè' bâriyâ. Engko' jhâ' sakèng aro'-toro', ambu la marè la andi' ana' tello'. Lerres ghi? Dhâggi' nèka, tuan rumah apa nèka? Pak Sirot sareng Hamidah apa nèka, Ibu Hamidah. Ghubâr tamoy pas ngoca', "Jhâ' sakènga son ro ngangghuy sona rèya." La marè. Jhâ' sakènga bânnè ngonjhâng Kè Musleh. La marè. Wis la marè, la marè. Ampon jhâ' bahas polè. Taon dâteng diperbaiki lagi. Begitu maksudnya. Kèng mon ghi' ta' marè, ta' napa mangkè matora lao. Ko' jhâ' sakènga ghu'-lagghu' dhâddhi ulama. Bagus, cita-cita jârèya nyamana. Tapè mon la marè, ampon. Itu sudah takdir. Sehingga para rabu, sawabiqul himam la takhruqu aswaral aqdar. Usaha yang kuat itu tidak akan bisa merobek pagar takdir. Mangkana MC malolo mator, "Ana urid," kan iku. "Nahnu nurid," kan iku. "Anta turid, wallahu fa'alul lima yurid." Kan malolo dhâng-kadhâng MC adhâbuwân kan. "Saya berkehendak, kami berkehendak, Anda berkehendak. Tapi ternyata Allah akan melaksanakan kehendak Allah, ta' ro'-toro' kehendak kita." Apa can Allah? Allah nèka maksa, ta' bisa èpaksa. Kèng mon èrayu, bisa. Arayu bârâmma carana? Pènta. Mangkana abâ' naik level sedikit, dhâbuna Gus Baha. Naik level lah, mari kita niat, naik level. Mon ri'-bâri'na ka'dinto abâ' terro èalemma orèng malolo, torèna naik level. Terro èalemma Allah. Pabhâjâng mènta alem ka Allah, pasèpa' lako, abâ' pawusul, atè kèto pasambhung bân Allah, malè abâ' èalem bân Allah. Sella èalem Allah, ghâghâ ora rabu. Sesuatu yang tidak masuk akal akan terjadi. Mè' bisa? Ayo. Èberri'na ilustrasi sakonè'. Bâ' bisa'a orèng berangkat dâri Jember entar ka Tang-Bâtang ta' andi' pèssè kèng dâpa'? Kaulâ jâwâbbhâ, bisa. Dâ' remma? Nyarè kanca sè nya' pèssèna. Sè kancana panèka, sè nya' pèssèna panèka pajhât la cinta èsto ka kaulâ bân ajunan. Nyaman, karè ta'-nèta'. Dâpa' ka Lomajang la ngoca' ka kanca, "Lapar, Kè'? Mayu." Ngakan è dimma bâ'na? Yâ, bâdâ bârung mapan dinna' restoran. La ngakan-ngakan. Pajhât engko' sè majârâ. Terros, dâpa' ka Sorbhâjâ, ko' ta' nyambi salènan kalambhi. Mayu, ambu, ka PGS. Nyarè kalambhi sè mapan. Mellèya bârâmpa? Bârâmpa bhâi. Sampè' dâpa' ka Tang-Bâtang, gratis, tis-tis. Anapa? Andi' kanca sè bânnya' pèssèna sè èsto. Nèka ghun kanca padâ manossana. Pas bârâmma mon pas abâ' ka'dinto èkacintai Allah? Apa yang tidak terjadi? Semua akan terjadi. Jhâ' rèng Allah nèka ngadâ'ân bellas sè tèmbhâng dhukana. Kan dhimèn bâdâ rèng Badui mator ka Kanjeng Nabi, "Pasèra Kanjeng Nabi ghu'-lagghu' ka'dinto sè marèksa'a neng arè kèyamat? Pasèra sè marèksa'a?" Pas adhâbu Rasulullah, "Allah sè marèksa'a." Ta' pas mèsem sè rèng Badui, "Ma' mèsem biyân? Dhu jhâ' Allah sè marèksa'a langsung bânnè malaèkat." Bhunga abdhina. Adâ' remma, "Innal karim idza qadara afa." Allah nèka lambâ'. Mon nyèksa'a, bânnè pas nyèksa, justru nyapora. Allah ta' tèghâ'ân, sennengngan èparèksa Allah langsung tèmbhâng malaèkat. Mon malaèkat ta' neng rembhâghâ sakalè. Mangkana maso' sowarghâ nèka bâdâ duwâ', Pak. Bâdâ prosedural, bâdâ non prosedur. Sè prosedural panèka kadhi Kè Zubaidi panèka prosedur nè. Lebur ibadah, morok sèpa', maso' sowarghâ kan prosedur nyaman. Ècongo'a syarat administrasi lengkap. Ècongo'a dâri syarat laèn lengkap maso'. Nèka prosedur. Tapè bâdâ orèng maso' sowarghâ non prosedur. Orèngnga secara administrasi salbut, ta' andi' kartu vaksin. Kartu vaksin ta' andi'. Padahal persyaratan maso' kodhu andi' kartu vaksin, ompamana. Ibadah, ya, ngala' sakop-cokop ghun. Morok ta' morok. Pokokna secara administrasi la ta' lengkap sakalè, nah. Rèken kepatutan untuk maso' ta' maso'. Lah nèka bâdâ non prosedur. Bi' Allah wae dhâbuwè, la, sok maso' rè. Lèbât pasèra sè bânnya' non prosedur? Nèka sè èmolod nè. Lèbât Nabi Muhammad nèka bânnya' non prosedur. Dhu jhâ' rèng rajâ dhusa maso' sowarghâ gara-gara memo dâri Nabi Muhammad. Kan non prosedur nèka, nyam. Andi' rèng dâlem. Sè dhâbuna Kè Zubaidi ghellâ' menukil sèttong hadis bahwa syafaatku itu kami peruntukkan untuk umat-umatku yang berdosa-dosa besar. Jhâ' rèng andi' dhusa rajâ, malolo ahlil kabair para rabu, pas maso' sowarghâ kan ta' prosedur jâ. Maso' la ta' tao maso' ka sakola. Nilai rendah para rabu. Apa bânnè, meller bânnè. Paghi' pongghâ. Dinah maghi' ongghâ bersyarat, sè penting la tanoro'. Bhender, ènggi? Oh, mon paghi' noro' prosedur bâk malarat, ka? Oh, malarat. Uji'na bâk berrâ'. Uji'na bâk berrâ'. Apa napa ma' uji'na bâk berrâ', para rabu? Ya, jhâ' hadiyana sowarghâ bânnè kipas angin. Ya, mènabi kipas angin sareng kulkas, para rabu, uji'na ta' patè berrâ'. Ya, jhâ' rèng uji'na sowarghâ. Berrâ' uji'na. Duwâ' palèng sakonè'. "Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamas sabirin." Apakah kalian itu sudah yakin akan masuk sorga, padahal Allah masih belum tahu di mana di antara kalian yang memang betul-betul berjuang, di mana di antara kalian yang memang betul-betul sabar? Dhâddhi, mon terro maso' sowarghâ, syarat administrasina adalah tong, pejuang, duwâ', sabbhâr. Berrâ' kabbhi nèka. Berrâ' kabbhi nè, mon ghânèka bhânta makè ghulâ ghâdhemmang. Perjuangan panèka lesso. Adâ' rèng berjuang ta' lesso. Èbèrri'na conto palèng kènè'. Napa? Takmir masjid. Èbâjâr ta' èbâjâr. Sara soro ajâgâ masjid. Aèng mon tadâ' sè èghighiri ko takmir. Mon bâdâ masjid kotor sè èghighiri ta'mir. Pokoknya mala ta'mir berarti memakmurkan masjid. Èbâjâr ta' èbâjâr, kèng malolo ècurigai, akkassa masjid tako' èkala'. Bhender, bhender, bhender. Oh, ta' parjuwangan. Bo, mon ghun parjuwangan fisik bisa èlabân, Ka'. Kèng parjuwangan perasaan panèka sè bâk berrâ'. Sebab mon urusan atè ka'dinto nyengngit. Kan sampè' bâdâ bahasa sakitnya tuh di sini. È kanto nèka sakè'. Penyimpen perasaan panèka. Dan ghulâ ghi' buru salama dâri Pamekasan nyetel cerita santrinya Mbah Maimun Zubair. Dâ' remma carètana Ki Maimun Zubair. Ki Maimun Zubair nèka makè la lesso, aladinan. Jhâ' la seppo lènga nèka aladinan. Aladinan masyarakat panèka. Sosok lesso aladinan masyarakat. Èpangghi'in iyâ la pagghun, makè beliau songkan pagghun mèsem. Enga' fotona ghulâ nèka. Lesso ta' lesso la ngèr-sengngèran. Tapè ghânèka ta' padâ bân orèng, ngènten. Mon orèng mon la lesso la ngo'-morongo'. Ghun fotona sè ngèr-sengngèran. Enjâ' bisa wah nga' nèka malolo. Makè lesso. Apa? Lesso. Orèng apidato panèka, iyâ mon enga' ka berkat bân cabisan. Wong ghi', mon bilân ghi' ghulâ ghi' lebur ka pidato kadhâ' sè ghi' nyar-anyar, rep-ngarep bâdâ onjhângan. Mon mangkèn rep-ngarep bâdâ maburung. Stop. Jhâ' bâdâ, wah, paburungan samènggu. Cè' poko'en ta' kan. Sè bâdâ nè-mènè paburung, nambâi. Abdhina èpakon kèyaè anu, èko, ta' la rèpot jhâ' rèng la kèyaè sè makon. Dhâddhi makè lesso la jâ-kajâ. La jâ-kajâ bârâ-râ. Padahal èstona nga' samangkèn kènto, èstona abdhina kèyaè jhâ' sakèng bânnè ajunan. Èstona, ta' èssèna. Polana dhâggi' ka Ghâli Ghentèng. Dhâggi' kènto ka dân ghulâ ka Ghâli Ghentèng. Ghâli Ghentèng. Ma' mangkèn nèka èssè'èn polana Kè Zubaidi. Abâ nyosol dâri Longos, Faiz. Abâ paghi' ka Ghâli, iyâ, ta' molè sakalè. Padâ ghi' malem ghi' bâng-tatabângan, dân ghulâ mènta parao sè bâk ceppet polana kol 12 malem, dhâggi' bâdâ istighasah nèng è compo'. Korang langkong rèng 3000 èdhântè' orèng. Ghi' nga' nèka, mo. Dhâddhi sè saè kadhi ponapa? Iyâ, tadâ', tadâ' sè saè. Makè panjhennengngan ta' saè, Kè Zubaidi ta' saè, dân ghulâ apa polè? Artèna para rabu sè saè nèko, ghu-lagghu è sowarghâ, termasuk kabbhi. Amon mangkèn jhâ' nyarè saè, ta' kèra nemmo. Jhâ' rèng Situbondo, dimma nemmo, ta' kèra nemmo, dimma kan nèko, wa. Sorowa nemmo, ta' kèra nemmo, dimma kan nèko, wa. Kan bâdâ rèng Situbondo, ghuru, ghi? Èngghi, bâdâ lalakè' ghuru, na'-kana' kènè' ghuru, ngoca' sapanèka. Ta' kèra nemmo. Anèka nè. Ta' ghun nyamana nè, Pak Sirot. Samangkèn alako bâdâ è ka'emma, Jakarta èngghi, ghi. Jakarta èngghi. Jakarta, dhâbuna la andi' bârung lalèma', tanya'aghi, leng-leng ghânèka. Dhâri mon tanya, ka'emma orèng apa? Engko' tanya'aghi ka Pak Sirot, leng-leng, ngurus lèma bârung, leng-leng. Jhân nambâ, jhân leng-leng. Bânnya' pèssèna, bânnya' kèng neggu' pèssè la ta' èghâressa nyaman. Sè nyaman nè neggu' pèssè panèka nèka rèng dhi'-ta' andi'. Bilâ bâdâ rèng aberri', otabâ narèma bâjârân nokangèn, san bilâ arè Kemmès, wuh, bânnè la. Poko' neggu' dâ' iyâ ro. Lerres, ghi? Wuh, bhungana bânnè talèbât ollè bâjârân dâri jhurâghân. Bân arè Kemmès, arè Jum'at libur, weekend. Dhâddhi weekend-na bânnè Minggu, bânnè Ahad, Jum'at. Jhât ayyamil utlah, yaumul utlah panèka Jum'at sè bhender, bânnè Ahad. Èngghi Ahad ghuru ndin rèng sabellâ. Sampèyan arè Jum'at, narèma pèssè nèng ollè nèng, ènè'matè sampèyan. Roko' rokè'. Bânnè la. Pangokossa bânnè la. Menikmati satu hari libur, bâ ollè bâjârân, poko'. Dâ', katèmbhâng sampèyan sè bân arè ollè obâng 2 juta, 3 juta, 5 juta, 10 juta pamaso'. Dâ' rassana neggu' pèssè. Kenapa, para rabu? Orèng ka'dinto buru arassaè nè'mat, ka'dinto bilâ bhuto. Nikmat itu baru terasa jika sudah tiada. Masa' ta' curiga sampèyan Nabbhi Muhammad, anapa ma' èpatabâr ghunong dhâddhi emmas ma' ta' kasokan? Ta' curiga sampèyan. Iyâ, jhâ' rèng ta' tao, iyâ. Iyâ, ta' curiga sakalè. Mon ghulâ meyakini Nabbhi Muhammad ta' kasokan, maaf, ta' kasokan, èparèngè ghunong èpadhâddhi emmas samata-mata mènabi kaènto èpadhâddhi, korang sokkor apa ka Allah? Dhâddhi mon rang-korang san ollè nè'mat, rajâ sokkor. San la tadâ' sokkorra, apa yang terjadi? Bila kufur nikmat, azab Allah akan turun. Sehingga dalam Al-Quran, dalam ayat-ayat terakhir, dalam surah An-Nisa, Allah Ta'ala adhâbu, "Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum." Apakah Allah akan memberikan azab kepada kalian, padahal kalian sudah bersyukur dan sudah beriman kepada Allah? Nèng arè-bârina, kan korang sokkor sè pas ètegghur bân Allah. Napa kè ma' korang sokkor? Ca'èpon masarakat sè èkoca' rejhekkè ka'ènto namong pèssè. Mènabi bânnè pèssè, bânnè rejhekkè, mon ghun sehat, lanjhâng omor, bânnè rejhekkè. Tapè kalabân bâdâna musibah sè ri'-bâri'na ka'dinto, orèng lebbi bhuto sehat katèmbhâng pèssè. Mon la rèng matè asèpsap. Pengumuman bârâ' tèmor dâjâ lao', ghâjâ' pengumuman innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ghâjâ' rèng matè cè' bânnya'na. Dhâddhi ternyata palèng bhâghus sè nè'mat sè èparèngaghi Allah, iyâ lanjhâng omor. Buru ghâressa para rabu, nikmat itu baru terasa jika sudah tiada. Mangkana ghulâ ngoca', bhâsa ghulâ panèka, iyâ mon èpadhâddhiyâ status Facebook, padâ. Napa can kaulâ? Yang berat itu bukan menyimpan rindu, tapi yang berat itu adalah penyesalan. Karena dari penyesalan ada sebuah pembelajaran, ada sesuatu yang hilang dan tidak mungkin kembali kepada diri kita. Orèng panèka para rabu mon la kasta. Ghâruwa berarti sè èkakasta ta' kèra bâli polè, ampon. Mon ghun kerrong nèka kan ghi' bisa bertemu di kemudian hari. Tapè mon kasta para rabu, sèngghâ kaulâ bân ajunan mènabi ako-lako ngastètè. "Idza aradta an taf'ala syai'an, fatadabbar aqibatahu." Bilâ sampèyan terro ngalakona sèttong kalakowan, kèr-pèkkèr dhi-budhina. "Fa in kana khairan," mon kèrana bhâghus, "fa amdihi," terrossaghi. "Wa in kana syarran, fantahi," mon kèrana jhubâ', ambuwi, jhâ' kalako. Adâ' buwân bettès bâdâ è adâ', buwân bettès bâdâ è budi. Adâ' kasta bâdâ è adâ', kasta pagghun bâdâ è budi. Mangkana istikharah, musyawarah, ma khaba man istakhara, wa la nadima man istasyara. Ta' kèra rogi mon la marè istikharah, ta' kèra manyessal, ta' kèra kasta mon la marè musyawarah. Ka'dinto pèrengngaghi. Polana mangkèn nèka bânnya' orèng ta' patè kèr-pèkkèran, wah, apa sè cocok la, wah, kalako. Tapè ternyata di budina ta' nyaman. Pokokna jhâ' dheng-mandhengan, jhâ' bur-lebur noro'è can mata, tapè palebur napa can atè. Karna mata ka'dinto pembohong, palèng dahsyat pembohong nèka mata. Masa ka'dinto, Kè Muslim? Nènga. Waladin. Bessè ka'dinto para rabu sè lanjhâng panèka loros. Ca'èpon mata loros. Tapè bilâ ka'dinto èpamaso' ka dhâlem somor sè aèngnga ka'dinto bherning, pas somor ka'dinto dhâlem, pamaso' ka dhâlem, abâssaghi dhâri attas, ta' loros bilâ, padahal pagghun loros. Jher-kejjher, fatamorgana. Fatamorgana, jher-kejjher. Ghuru nyana orèng mon bâdâ jher-kejjher, bâdâ aèng, tabâng sakalè. Adâ' aèng, èco-koco sampèyan. Mayu apandhung ka dhâlem atè. Karna atè ka'dinto para rabu sè èoladhi sareng ajunanèpon Allah. Nah, Nabi Muhammad begitu. Mangkana Nabi Muhammad kantos samangkèn èkapandhung sareng dhân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ dan menjadi pemimpin yang tidak tergantikan sampai kapan pun saja. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkèn, Pak Sirot, nèka mabâdâ duwâ' acara. Sèttong, haul, duwâ', maulid Nabi. Pas sampèyan pas ngoca', "Jhâ' bulân Sappar, Kè. Mè' bâdâ molodhân bulân Sappar. Jhâ' ghighir, Kè." Nèka nyamana hanya peringatan. Bânnè nga' lambâ' rowa. Mon lambâ' kan pas ngoca' sapanèka. Ma' amolod sabellum tangghâl 12, jhâ' ghi' Nabbhi ghi' ta' lahèr. Pengumuman, Nabbhi bânnè ghi' ta' lahèr, la sèdhâ la lambâ'. Sampèyan panèka, para bapa', para èbhu, Amolod panèka tangghâl bârâmpa bhâi, jhâ' ghun memperingati. Napa tojjhuna amolod panèka? Tong, abâ' terrobhung nyambhungnga rohani bân Kanjeng Nabi. Èngghi? Dua, abâ' terro belajar sejarah Ghustè Kanjeng Nabi. Mon ghun seremonial nga' nèka, padâ mabârâ amolod, matèmor noro' amolod. Matèmor amolod, madhâjâ jhughân noro' amolod. Bhâghus, bhâghus. Kèng korang ollèna. Napa sè koca'na korang ollèna? Apa lè ollèna? Ya berkat, ghun. Ini berkat. Ollèna ngajhi? Tadâ'. Napa? Dhinèng kaulâ bân panjhennengngan mabâdâ acara Maulid Nabi adalah ingin mengupas tuntas tentang sejarah Ghustè Kanjeng Nabi. Ma'lè bisa ètèro, "Siyarus shalihin jundun min junudillahi ta'ala yusabbitullahu biha quluba ibadihi." Mangkana Nabi Muhammad pas èdhâbuwi, "Wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka." Shadaqallahul adzim. Carètana rèng ghus-bhâghus panèka adalah salah satu bala tentara Allah kaangghuy makoko atèna kabulâna Allah. Mangkana Nabi Muhammad salah satu kunci suksesnya berdakwah karena diceritakan sejarah nabi-nabi sebelumnya. Kaulâ carèta sèttong. Mara bârengngaghi. Nabi Muhammad ka'dinto pernah satu ketika galau. Galau kèya Nabi Muhammad bânnè, Pak. Galau, galau. Nabi nè padâ bâsyar kèya nè. "Qul innama ana basyarum mitslukum." Katakan, Muhammad, aku ini basyar. Sifat kemanusiaannya bâdâ. Sossa, padâ. Lapar, padâ. Sarèn, padâ. Bedanya kita dengan Nabi Muhammad itu hanya beda sedikit. Kalau Nabi Muhammad itu sedikit makan. Mon orèng Tamidung sedikit-sedikit makan. Ta' ghun nambâi sedikit. Nabi Muhammad itu sedikit tidur. Mon rèng Tamidung sedikit-sedikit tidur. Jadi tèdung malolo. Ta' ghun nambâi sedikit, dhiyâ. Kan hanya beda sedikit. Nabi Muhammad ka'dinto mènabi adhâ'âr sapanèka. Mon kaulâ sampè' mangkèn ta' bisa nèro. Tello' ghârighi'na. Mon Musleh, lèma', padâ bân bego rowa. Cetto'an, dhâr, paghi' èpalèntè. Èpolok è ka'dinto, è ka'dinto ghi' ta' alos, bâtek polè. Bâdâ? Yâ, embiyân. Dinah jhâ' ter-kobâter. Sesama meleknya jangan saling mendahului. Hah? Èngghi. Nabi Muhammad nèka, para rabu, la biyasa ampon, lapar la biyasa. Biyasa. Yâ, katondhu' biyasa. Sèttong bâkto Nabi Muhammad nèka galau. Èca'-koca'è orèng, yâ, padâ bhâi. Ma' èpangghi dhâri ka'dimma Kè Musleh. Yasin sè èbâca ghulâ bân sampèyan. "Fala yahzunka qauluhum." Ayo. "Inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun." "Fala yahzunka qauluhum." Jangan jadikan kata-kata mereka itu, Muhammad, yahzunka, membuat kamu susah. Kan berarti parappa'na sossa. Sèna Muhammad jhâ' sossa mon èghun èkoca'è orèng, yâ Muhammad, èkowa. Dhâddhi mon bâdâ kèyaè mangkèn èkoca'è orèng sossa, biyasa. Dibully orang sossa, biyasa. Nyamana manossa. Bukan hanya rocker yang manusia, kiai juga manusia. Kan mon, èngghi, kan bâdâ lagu rocker juga manusia. Kan, yâ ghulâ ngoca', kiai juga manusia. Hah? Èngghi ghâllu, ghulâ sè ghetton nèka sè nèka lho. Mon bâdâ orèng jhurâghân andi' mobil arampèt lalèma', aroma ta' èrasanè. Bâdâ kèyaè andi' mobil mapan sakonè' pas ngoca', "Dâ' bârâmma kèyaè? Bârâmma? Mè' pas andi' mobil cè' mapan, arapa?" Bâh, kèyaè ka'dinto kodhu mèskèn. Mesti mèskèn dâina jârèya. Mon pas kèyaè mèskèn, rè padâ remma parjuwanganna, Pa'. Dhu jhâ' sampèyan ta' kèra nolongè kèyaè mon ta' èbâjâr. Mara. Kè Zubaidi abângon masjid, patokang dâ' sè èbâjâr, mon ta' mèrèng makè kobâna tampèlèngan. Bhender napa bhunten? Ètegghur sareng Kè Zubaidi, "Mayu pamèrèng tang kubah masjid jârèya. Jhâ' nya'-bânnya' adhâbu, Kèyaè, majâr ta' majâr." Torè kaulâ tanya ka sampèyan, kan bânnya' mangkèn orèng ngoca', "Bâdâ pakon berarti bâdâ," jârèya apal kabbhi. Bâdâ pakon berarti bâdâ, berarti mon èbâlik, mon tadâ' pakan, jhâ' kon-makon. Bener, bener. Ya sudah begitu. Ya normal-normal sajalah. Betul? Mangkana para rabu, jhâ' bu ka sambu' sampèyan padâ kèyaè soghi, mobilla èadâ' ater-ter, torot, torot. Itu dakwah. Sabâb mon mobil ater-ter, tamoy rowa aongghu, nè. Jhâ' ibâdâna rowa aongghu, pabhâjheng ibâdâ, malè soghi. Èngghi, yâ, èngghi, yâ, èngghi. Lerres, lerres. Oh iyâ, yâ, maca sholawat, marèn bhâjâng, bâca rè pèttong kalè, malè soghi. Èngghi, yâ, arapa ma' èngghi? Kèyaèna soghi. Mara bân, mara bân, mara bân, maksudnya. Mangkana jhâ' san-sanèn. Imam Malik bân Imam Syafi'i laèn. Imam Syafi'i nè palèng bâji' lambâ' ka orèng soghi. Pas ghuru ka Imam Malik, pas soghi. Imam Malik nè soghi, Malik bin Anas nè soghi. Bânnè Anas bin Malik, Malik bin Anas. Tabâlik rèya. Mon pas ngoca' Anas bin Malik. Nah, Anas bin Malik sahabat, Malik bin Anas nèka ampon periode berikutnya. Ka'dinto para rabu, Malik bin Anas soghi. Imam Syafi'i takerjhât. Mè' pas bâdâ kèyaè soghi ngarè. Kèng aghuru, pakon. Aghuru, aghuru. Nganti tana. Di budi pas adhâbu Imam Malik. Bâ'na jârèya la lulus. Èngghi. Bâ'na aghuru polè, yâ. Yâ, bi' engko' èpatawa bâ'na ghuru dâna. Èngghi. Pas akhèrra Imam Syafi'i kènto adhâbu, "Èngghi, jhâu kan?" "Iyâ, jhâu." Imam Malik adhâbu, "Yâ, bâ'na bi' engko' èberri'na jhârân. Yâ, biayana sè pamondhughâ, dhâsa, tangghung engko' kabbhi." Takerjhât Imam Syafi'i. Oh, berarti soghi rèya dâ' iyâ maksodda, yâ. Arèya kèyaè pas abiaya engko', pas engko' èberri' jhârân. Jhârân rè mobil, Ka'. Dhâddhi, empèyan jhâ' sakèng soghi, ghuru Ki Suwidi pas soghina orèng, ghâllu ra. Bâdâ santrè mondhuk, Ka'. Yâ, bân ambu la, mon jhârina lulus la, kassa' mondhuk ka Sarang. Yâ, biayana, yâ, mobil, sambi. Puh, pakowa'a. Mondhughâ kabbhi. Hah? Ndak bisa tokoh itu akan diikuti orang kalau tidak memiliki kelebihan di atas orang. Mangkana para nabi èberri' mukjizat, para wali èberri' karomah. Kan dâ' iyâ, kè. Ghellâ' saporana. Sunan Kalijogo terros pas langsung sadar mon ta' kèng pas èduding kolang-kaling dhâddhi emmas bân Sunan Bonang. Jhâ' Sunan Kalijogo bâkto ghânèka ghi' dhâddhi rèng lapangan. Kan èdhâbuin Brandal Lokajaya. Pas èdhâbuwi, "He, Syahid, bâ'na jârèya terro dhunnya, yâ?" Neng-neng mèsem. "Wah, Basro, tas!" Pas ènèka, nèng. Bân Sunan Bonang, sret, ghânèka. Langsung pas dhâddhi emmas. Takerjhât, para rabu. Takerjhât. Mangkana, ghellâ', maaf, maaf. Rèng wali nèka ma'rufis sama. Malaèkat do kennal kabbhi. Dhâddhi kennèng ghâbây bu-ambu. Kaulâ carèta, carèta. Sayyidina Umar kan keras. Pas sèdhâ. Bâkto sèdhâ nèka bân Sayyidina Ali, pas nèka. Bâ' bârâmma Umar, mon ngadhebbhi Mungkar Nakir, ètogu'na engko'. Sayyidina Ali nèka èberri' kaajaiban bisa ngoladhi ka dâlem. Ah, laèn nèka, jhâ' ro'-noro' rèng dâlem, rè. Sapopona Nabi Muhammad paghi' ka manto, rè, laèn. Sèdhâ Sayyidina Umar ètogu'in neng astana sareng Sayyidina Ali. Mungkar Nakir dâteng, neng. Matana Mungkar Nakir nè ma'rèpat padâ bân kendhil, lo. Kendhil, tao ka kendhil? Kastol, lo. Laju, lo. Can Sayyidina Ali. Herre bân mon sedih, bân. Udah, bân. Pangko mon ka rèng kaduwâ jârèya. Apa Sayyidina Umar ternyata? Sampon Mungkar Nakir ka'dinto adhâbu, "Man rabbuka?" Pejendor, èko-tako' Sayyidina Umar. Umar kalabân nyaman. Jhâ' tak-sentakan. Jhâ' tak-sentakan. Bâ'na tao sapa engko' èko? Bâ'na tao sapa engko'? Enjâ' èko. Ta' tao, ta'. Kan prosedural malaèkat, jhât. Ta' tao apa, jhât, malaèkat. Bilâ la èpakon atanya, la atanya malolo. Ta' ngèdhing kabhâr, jhâ' bâdâ apa, jhât, malaèkat. Bilâ la èpakon nyabut-nyabut, la ta' urusan laèn, to. La pas nyabut-nyabut, lho. Ta' ngèdhing kabhâr, jhâ' bâdâ apa. Jhâ' bâdâ corona, jhâ' bâdâ apa, ta' tao. Pon, èdingngaghi. Sapa? Tao bâ'na sapa? Bhunten. Ta' tao jâ' ko'. Engko' rèya kancana Sayyidil Anbiya wal Mursalin. Ahabbal khalqi ilallah, engko' rè kancana. Kancana Muhammad, engko' rèya. Kancana Nabi Muhammad, engko' rè. Nabi Muhammad kan tao, bâ'na sapa ka Nabi Muhammad? Mon ka Nabi Muhammad kennal. Nabi Muhammad kan tao. Nabi Muhammad rè palèng èkasennengnga makhluk ka Allah. Emma' wa mattowa tanya ka engko'. Ancan Sayyidina Ali, "Njo' angkong korèng sorang." La angkong korèng sorang. Di-budina para rabu ausul ka Allah. È padâ remma ka'dissa', pagghun ètanya'aghi. La, la, toron. Ma' pas ajâwâb nga' kassa', iyâ sambina bân tanya-tanya'an kan. Ajâriyâ kancana Muhammad pasar Makassar bân. Jâèpon Gus Baha Nur Salim, jâèpon Gus Baha. Sè marèna ghânèka can Mungkar Nakir nèka ta' patè berpenampilan sangat seram setelah èsentak bân Sayyidina Umar. Dhâddhi, empèyan ollè mèlo barokana Sayyidina Umar. Dhâddhi, ghu'-lagghu' ta' patè amowa kastol tan ghu'-lagghu'. Enten bâk sopan ghu'-lagghu'. Sèrè, Gus Baha congo' neng YouTube, engko' nyongo'an YouTube. Pon, lanjut, ghi. Dhâddhi, empèyan ghu'-lagghu' mon bâdâ rèng wali, kennèng kèbâ nyamana, ghi. Abul Hasan Asyadzili, Abi Yazidil Bustami. Syekh Abi Yazidil Bustami andi' santrè. Santrèna ka'dinto para rabu cinta. Dhâri cintana man ka kaman ngèrèng, man ka kaman ngèrèng, man ka kaman ngèrèng. Ternyata kèyaè pas sèdhâ. Sala para sèdhâ pas adhâbu, "Dhu, ajunan pas sèdhâ, kadhi ponapa kèyaè, pas sèdhâ sè abimbing abdhina kèyaè?" "Apa, engko' patè bâgiyâ matè, dhi'." Engko' la rindu. Mon orèng wali rè rindu ka Allah. Sè jâèpon Rabi'ah Al-Adawiyah, "Lau wajadtul mauta yuba'u lasytaraituhu." Jhâ' sakènga bâdâ rèng ajhuwâl matè, ko' mellèya. Dhâri cintana dâ' ka ajunanèpon Allah. La nèka, engko' kerrong ka Allah, ma' patè bâgiyâ matè bân bâ'na, kowa. Oh, sè ka'dinto èngghi, kowa. Pasèra sè abimbing abdhina? Iyâ, tang sorban kala. Arèya, kapolong terros, yâ. Dhi-budhina dhâri cintana ka kèyaè, sorbanna panèka sè èparèngaghi ta' èsessa sakalè. Lo ta' èsessa sakalè. Dhi-budhina pas matè ngennes, sanna matè ngennes, sorbanna kèyaè èpamaso' ghâlem kobhurân, èpanoro' mayyidda. Ollè tello arè pas èparèksanè. Bâdâ orèng amèmpè, "Sampèyan salamet, yâ?" "Adhu, salamet, alhamdulillah." Kadhi ponapa bân malaèkat? Malaèkat atanya, "Man rabbuka?" Jâwâb ko', Pak. "Santrèna Abu Yazid Al-Bustami." "Iyâ, sorbana." Nyorot malaèkat. Berarti Abu Yazid Al-Bustami adalah orang yang terkenal di langit. Sampèyan mon andi' kèyaè sè bhâkti mandhi, ocol ghu-lagghu. Mon ghulâ ta' bângal. Ah, dhâggi' sampèyan mènta sorbana ghulâ. Kan ghulâ ta' nyambi sorban mangkèn. Tako' èkala sampèyan mangkèn. Pas èkala sampèyan, pas sambi ghâlem kobhur, pas ngoca', "Man rabbuka?" Jhâ' nya'-bânnya' tanya. Ghulâ kancana Kè Musleh. Pas Mungkar Nakir pas ajâwâb, "Emma Kè Muslehna sakalè bâdâna." Èpalembu' bân ko'. Jhâ' ala pola, jhâ'. Heh. Iyâ, ta' mon Kè Kholil Bhângkalan, laèn ro, Kè. Terkenal è langngè'. Kan lambâ' mon maca mènabi maos talqin, adhâbu sanèka. Marèna mon malaèkat sè kaduwâ jârèya nya'-bânnya' ghâllu atanya, kabâlâ bâdâ salam dâri engko', dântè' engko'. Si, bâdâ dâ'iyâ dâri. Tapè rèng-orèngnga Allah sè ngarèng, mon bânnè anu, ambu, jhâ', mes-mes, sampèyan. Lembhu', lembhu', jhâ' la pola, lembhu'. Paham, ghi? Èngghi. Loh, Nabi Muhammad parappa'na galau, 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 talèbât pas adhâbu nga' nèka. Enjâ' engko' makè èkoca'è orèng. Nabi Musa lambâ' pernah èkoca'è orèng, dibully oleh orang, diancam oleh orang. Tapi ternyata Nabi Musa rèya lebbi sabbhâr bân engko'. Dhâddhi engko' sabbhâr, mangkana engko' satèya sabbhâr. Dinah engko' nèro Nabi Musa. Mangkana ghulâ bân sampèyan ngèrèng. Mènabi bâdâ sejarah-sejarah masa lalu dipelajari, ma'lè tennang berjuang è jhâlân Allah. Terakhir, nèsor nèka panas, pon. Laèn potong sampèyan, mon nèng sanèka, pon. Nah, ta' bisa jâ, nèsor haram nèsor. La, ta' tèghâ ngabâsaghi. Tèghâl, dâmma Pak Siran, ro. Nangghâ' polè taon dâteng. Ko' lè bâdâ rèng ngonjhâng polè. Pon. Ayo, sonar rè polè, lè bâdâ rè ngonjhâng polè. Dâri Padikem, ya? Anu, Kè Kholil As'ad, ya? Sonar shalawat nariyah, ya? Sip. Lha, mon Kè Kholil As'ad, pola kennèng, Kè. Mon ambuwâghi, mon Musleh jhâ' la pola. Lembhu' jhâ' la pola. On. Èdingngaghi. Terakhir, ghulâ matora ka panjhennengngan, èngghi. Mangkèn nèka haul marè, pon. Maulid Nabi parappa'na èlaksana'aghin. Sanèka bhâi. Èdingngaghi. Al khairu, èdingngaghi. Al khairu kulluhu fit ta'alluqi bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Seluruh kebaikan, istighraq nèka. Seluruh kebaikan itu bersumber sejauh mana mendekatkan dirinya, artèna masemma'na dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Jhân semma' ka Kanjeng Nabi, kabhâghusân jhân èsèlèn bân Allah. Terbang, rè. Rè. Bendung gendung, dung, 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 dung. Arè laèn, ta' padâ bân terbang laèn, yâ. Arè lè talpè'aghi ka Kanjeng Nabi. Mangkana ghulâ adu'a ka sampèyan, wahai jam'iyah shalawat sonar. Empèyan dhâr maso' sowarghâ bân bâng-terbângnga. Noro' terbang dâ' iyâ ghulâ. Amin. Apa iyâ? Pola wae nga' sifa, ro. Andi' sepeda sadhâjâ, ro. Ngebbher paku lagu, alhamdulillah. Iyâ. Èngghi. Èngghi. Ebbher, Pak. Sret. Sampè', Pak. Ghellâ' non. Ghulâ ollè acarèta kèngkèng, ghulâ ta' langkong, ghi. Ghulâ ta' bângal nyebbhut nyamana polana syuting. Arè mon syuting rè biyasana maso' YouTube, yâ. Sella maso' ka YouTube, engko' sè èghighiri orèng. Sè ollè pèssè YouTuber, sè èghighiri engko'. Ta' jhân ghi settar, ro, pas salèpan dimma rè toy, ko'. Ollè acarèta ghulâ, ghi. Kènto kisah nyata, Kèyaè. Abdhina ngèdhing bâri'. Begini ceritanya. Penasaran, ya? Bhurem, bhurem, mare, Pak. Kodhu bâdâ iyâ la, kan, ya, molaè wah dâ' iyâ, perhatian. Hah? Kan Nabi Musa èdhâbuwi, "He Musa, apa sè bâdâ è tanangnga bâ'na?" Fokus, Pak. Sanèka. Apa sè bâdâ è tanangnga bâ'na? Pak, fokus. Dhâddhi, ghulâ sanèka. Menurut cerita, fokus, Pak. Nah, rè, ngèdhingngaghi kabbhi. Padahal carètana sabiyasa. Bâdâ orèng amèmpè kèyaè. Kèng ghulâ ta' bângal nyebbhut nyamana kèyaèna, tako' mè' èpanglo ghulâ. Bâdâ orèng amèmpè kèyaè. Yâ langghep lagi Suwidi dâ' marèna. Pong-pong bâdâ beliau, ta' kèra ghighir, jâ. Bâdâ orèng amèmpè Kè Zubaidi, ompama. Ka'dinto nyata, Pak. Ka'dinto para rabu ghâjâ kèyaè jâ, pon. Bân masyayikh nèka, posa. Nèka nyèyom sadhâjâ ka kèyaè, ka Kè Zubaidi, pon. Nyèyom tanang, nyèyom nèka, pokokè ghâllu, ghâllu, ghâllu. Akhèr carèta para rabu, Kè Zubaidi nèka kalowar tèra'. Sampè' orèng sè amèmpè ka'dinto anu, sampè' ta' bângal ngoladhin ka tubuh beliau. Ta' bângal. Lah nèka pas posang, arapa iyâ? Mè' aobâ kèyaè. Ma' ta' biyasa nèng arè. Pas bâdâ orèng seppo jâ pon akoto. Bâ'na tao, paham, arapa Kè Zubaidi ro ma' tèra' ngarowa. Bhunten, ponapa, kan? Arowa Kè Zubaidi lebur maos shalawat, sèngghâ bâdâna èpaso'è nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi' ghulâ screenshot bâdâ è kanto. Carètana panèka, ghulâ sè dâri sakè' anona ghulâ, sakèng terrona rèken nèro. Betul itu, demi Allah, Kiai, betul. Saya bermimpi itu. Padahal orèng kan sabiyasana. Kèng, tapi ternyata kalau begitu kan berarti la bâdâ info dari atas langit, kan begitu. Mangkana sampèyan torè palebur maos shalawat. Ma'lè nur Nabi Muhammad maso' ka bâ'. Mon èampongè nur Nabi Muhammad makè ghun sacapcap para rabu, jhâ' tabâng makè pangkaddhâ. Jhâ' tabâng makè pangkaddhâ. Dhu jhâ' makè Malaikat Jibril ta' lo', kè. Ar-Ruhul Amin ta' lo'. Ma' bisa, Kè Musleh? Ta' lo'. Jhâ' seppowan Nabi Muhammad bân Malaikat Jibril. Padahal Malaikat Jibril cè' seppona. Kan pernah parèksanè sareng Nabi Muhammad, "Kam umruka ya Jibril?" Omor saponapa ajunan Jibril? "Ma adri kam umri ya Rasulullah." Abdhina ta' onèng jhâ' omor saponapa. "Illa anni qad ra'aitu najman thala'a ba'da sab'ina alfa sana marratan. Kèng abdhina pernah ngatao'è bâdâ bintang tèra' mancorong ka'dinto bilâ kalowara bân-sabbhân 70.000 taon. Abdhina ampon kajâpo' 70.000 kalè. Kalowara bintang bân-sabbhân 70.000 taon. Malaèkat Jibril la kajâpo' 70.000 kalè. Pètto' kalè pètto' bârâmpa? 40 bârâmpa? 49, èngghi. Berarti Malaèkat Jibril bâktona sè dâ'-kandâ'ân panèka ampon omor 4 milyar 900. Mara. 4 milyar. Ta' ghung-tangghung. 4 milyar 900. Di-budina èparèksanè sareng Rasulullah. "Atadri man dzalikan najm?" Sampèyan onèng, Jibril, pasèra bintang ka'dissa'? Bhunten, abdhina ta' onèng pasèra bintang ka'dissa'. "Ana dzalikan najm." Bintang nèka kaulâ, Malaèkat Jibril. Dhâddhi bintang sè kalowar bân-sabbhân 70.000 taon. Bân-sabbhân 70.000 taon kalowar sakalèyan. Ghânèka ternyata Nabi Muhammad. Berarti ngadâ'ân bintang bân Malaèkat Jibril. Mon ngadâ'ân bintang apa berarti? Berarti seppowan Nabi Muhammad. Loh, jhâreng Nabi Muhammad 63, Kè Musleh. 63 sè bâdâ è bhumè, Ka'. Sè koca' Muhammad, tapè mon Ahmad la lambâ', Ka'. Kan Muhammad ka'dinto asma sè bâdâ è bhumè, Ahmad asma sè bâdâ è langngè'. Sè lambâ'-lambâ' la bâdâ. Sè jâ'èpon Nabi Muhammad, maaf, sè jâ'èpon Allah marèksanè ka Nabi Adam. "Dam, ka'dinto. Bâ'na jârèya adu'a ka engko', Allahumma bihaqqi Muhammad. Ma' pas adhâbu kalabân hakka Muhammad. Sadâri tao dâri sapa bâ'na jâ' bâdâ Muhammad? Abdhina nalèkana bâdâ dhâddhi manossa, ngabâssaghi bâdâ è pampang aras, bâdâ asmana ajunan bân asmana Muhammad. Abdhina yakin, Muhammad ka'dinto mon bâdâ rèng molja ma' pas apolong bân asmana ajunan." Apa jawaban Allah? "Walaulahu lama khalaqtuka." Jâ' sakèng bânnè kèng karna Muhammad, engko' ta' kèra nyèpta'aghi bâ'na, jâ' Adam. Itu nama Muhammad sudah dulu, Ahmad. Nama langit itu sudah dulu. Sebelum bâdâ ponapa, sudah ada Nabi Muhammad itu. Cuma basyariyahnya pas èpatoron. Kemanusiaannya èpatoron ka bhumè. Ma'lè bisa ètoro' bân orèng tamèdung. Asmana Muhammad, paham? Omorra namong 63. Iyâ, mon sampè' mangkèn, ta' sèdhâ, Ka'. Anapa? Karna dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Hayati khairun lakum, wa mamati khairun lakum." Engko' rèya odi' bhâghus èkaandi' bâ'na. Engko' matè pagghun bhâghus èkaandi' bâ'na. Fudail bin Iyad sè andi' kètab Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, sampè' samangkèn Nabi Muhammad ngontrol rèng tamèdung, ngontrol rèng ghâpora, ngontrol rèng tang-bâtang. Mènabi bâdâ ommaddhâ ka'dinto sè ghi' lebur alako ma'siyat, èdu'aaghi malar moghâ dhâr ghi' dhâddhi orèng sè husnul khatimah. Lha, sanènga' karè, wah, abâ' ta' maca sholawat saarè, ta' rèng kèng korang ajhâr. Iyâ, dina la, pas-teppasan bhâi colo'. Kan korang ajhâr. Dhinèng Nabi Muhammad rabbhân arè mèkkèr kaulâ bân ajunan, kaulâ ajunan ta' berterima kasih, ta' maca sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi. Ta' rèng kèng sara ghâllu. Torè bâdina makè maca nèng 100, 10, sè pentèng maca sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi. Maca sholawat napa, Kè Musleh? Iyâ la terserah, napa can sampèyan ampon. Kèng tadâ' sholawat terserah. Iyâ bâdâ nariyah, bâdâ, iyâ bâdâ sholawat laèn, nah. Bânnya' sholawat nariyah, sholawat nariyah gini, kah? Oke. Sè anu. Sè ka'dinto, para rabu. Aku mau turun. Para rabu. Langsung. Mènabi bâdâ kakorangan, kateppalan, nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon, mènabi bâdâ hal sè bâdâ lerres mènangka kèng fadl dâri ajunanèpon Allah. Langsung. Ngèrèng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin syajaratil aslin nuraniyah wa lam'atil qabdatir rahmaniyah wa afdalil khaliqatil insaniyah wa asyrafis suratil jismaniyah wa ma'dinil asrarir rabbaniyah wa khazainil ulumil istifaiyah, sahibil qabdatil asliyah wal bahjatis saniyah war rutbatil aliyah, man indarajatin nabiyyuna tahta liwaihi, fahum minhu wa ilaihi, wa salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyaita ila yaumi tab'atsu man afnaita, wa sallim tasliman katsira ila yaumiddin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik, wassalama min kulli itsmin, wal ghanimata min kulli birr, wal fauza bil jannati wan najata minan nar. Allahumma inna nas'aluka murafaqataka nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. اللهم إنا نسألك مرافقة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك مرافقة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في الملأ الأعلى وفي الفردوس الأعلى. اللهم يا رب تقبل وأوصل جميع ثواب ما قرأناه وما تلوناه وما عملناه من الأعمال الصالحات وما تصدق به صاحب هذه الحاجة هدية واصلة رحمة نازلة إلى حضرة حبيبنا شفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين، وخاصة الخاصة إلى حضرة المرحومة Nyai Muranti. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها ووسع مدخلها ونقها من خطاياها كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد لا تعذبها وأعل درجتها في الجنة. اللهم ارحمنا يا رب، اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور. يا ذا الجلال والإكرام، أمتنا على دين الإسلام. يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.